Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwalo la milandu la Chief Residence Magistrate ku Lilongwe layamba kumva mlandu omwe wakhudza opanga makanema Tumpe Ntaya yemwe amadziwika bwino ndi dzina loti Phwedo. Oyimira oganiziridwayu Stanley Chilwa Komanso Robert Kadzakumanja ati oganiziridwayu asayankhepo pa mlandu popeza oyimira boma pa mlandu sanapereke zikalata za mlandu kwa oganiziridwayu kudzera kwa omuyimirira. Koma mbali ya boma pa mlandu ati ndizoonadi sanapereke zikalatazi koma lero amangofuna kuti oganiziridwayu adziwe zifukwa zomwe akumusungira mchitokosi potengera lamulo lokhuza maola 48. Ambali ya boma apempha bwalo kuyimitsa mlandu ati poti kafukufuku ali mkati wa nkhaniyi ndipo iwo apempha masiku okwana 5 kuti achite izi. Ndipo oweruza mlandu ati oganiziridwayu akuyenera kumva milandu iwiri yomwe akumuganizira. Oyamba Wogonana Ndi Mwana wachichepere Osakwana Zaka 18 komanso mlandu wina Ozembetsa Mwana. Phwedo yemwe wauza bwaloli kuti ali ndi zaka 31 anamangidwa lachiwiri sabata yomwe ino pa mlandu omwe akumuganizira kuti amagonana ndi msungwana wachichepere wa zaka 15 zakubadwa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.